Чурапчы улууһугар Айылгы култуура киинин эдэр эрчимнээх үлэһиттэрэ пандемия кэмигэр урукку күөстүү оргуйар үлэлэрин тэтимин ыһыктыбакка, саҥа сонун сүүрээннэри киллэрэн, араас онлайн күрэхтэри, тэрээһиннэри ыытан, улуус олохтоохторун эрэ буолбакка республика дьонун-сэргэтин сэргэхситэллэр. Бу күннэргэ улууска аан бастакытын «Битва дизайнеров» диэн реалити-шоуну үс күн устата онлайн режиминэн ыыттылар. Салгыы Анна Семенова сюжетыгар көрүҥ. Күрэх автора Айылгы культура киинин режиссера Анастасия Егорова бэйэтин ыра санаатын олоххо киллэрэн, күннээҕи олоххо кэтиллэр эрэ буолбакка, саҥа сонун дизайннаах таҥаһы-сабы айан-тутан, тигэн таһаарар күрэҕи уран тарбахтаах кэрэ аҥардарга бу аан бастакытын тэрийдэ. Манна аҕыс кыттааччы сайаапка биэрэн, спонсордар көмөлөрүнэн күрэх бэрт үрдүк таһымҥа үс күн устата барда. Хайыы-үйэ үһүс күммүтүн үлэлии-хамныы сылдьабыт. Онно үс сүүмэрдэнэн тахсыбыт дизайнердар билигин иккили, иккили моделлаахтар уонна биэс курсант баар, биэс үөрэнээччи. Икки обраһы оҥоруохтаахтар бу үс күн устата. Онтон бу кинилэр тикпит таҥастара уратыта диэн моделлэргэ подарок быһыытынан хаалар. Күрэх сүрүн экспертэринэн республика биллэр дизайнердара Лев Колесов, Иван Федоров үлэлээтилэр. Сүүмэрдиир түһүмэххэ үс кыттааччы моделларын кэтээн көрдүлэр уонна хас биирдии кыттааччы үлэтин ырытан эттилэр. Маны тэҥэ күрэх спонсора, экспердэ Дьүөгэ ателье маҕаһыын хаһаайката, норуот маастара Татьяна Карсанаева тус санаатын үллэһиннэ, үгүс туһалаах сүбэлэри биэрдэ. Түмүккэ кыайыылааҕынан Хатылы нэһилиэгиттэн Лада Барашкова таҕыста. Бу иннинэ мин конкурстарга кыттыбатаҕым. Бу бастакы холонум. Бу манна кыттарбар бэйэм санаам хайдах сыппытынан хайааммын тиктим. Ол иһин мин результаппынан үчүгэй, үчүгэйдик довольнайбын. Вот, а так 2016 истинэн хаҕалаабытым. Онно бу саҥа дьэ бэйэм баҕарбыт модельбын реально размерга тикпиппиттэн үөрэбин. Бу курдук өссө да саҥаттан саҥа бырайыактары Айылгы культура киинэ таһаарар былаана киэҥ. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.